Cato, lle braf fyd, pan byd gwasna. Reit, o'n i'n ymwneud lle braf arall, o'n i'n ôl y gegin efo Lisa. Lisa, ti'n mynd i wneud flatbread, mae'n sôn am fara croiw'r lefyn bread yn y Beibl. Mae gen ti firym yn hwn, oes? Oes, mae gyda fi firym, jyst yn mwyn creu ansawdd neisach. Dwi ddim wedyn mor drwm a mor flat, ond mae yn fara flat. A beth sy'n neud yn wahanol i fara arferol yw bod ni'n ei goginio fe mewn ffrimpan. So mae'n gloi a mae fe'n rhywbeth ffantastig i fynd gyda yr tagine. Ac os gen bobl term ar gyfer flatbread, wel cysylltwch â ni, da chi'n bod yn y modd arferol. Achos fel arfer, maen nhw yn coginio nhw yn Morocco yn erbyn ochr y ffwrn, yn dyn nhw? Odyn. A ni'n ei rhywbeth tebyg, ond wrth gwrs, does dim gyda ni'r ffwrnau dwfwn, ac mae'n ddod i nhw'n erbyn yr ochr. So mae'r ffrimpan fel hyn yn neud y job yn iawn. Okay. Tua 500 gram o flawd bara, so blawd trwm, blawd cryf. Tua llond llwy de o firym. A mae'n beth sy'n ei tamed yn wahanol hefyd, wedwn ni llon llwyd de, ond i fod yn onest i fi jyst yn mynd fel hyn. Hade winwn stid, black onion seeds. Right. Mae'n rhoi blas hyfryd i'r bara, bach o olew, a wedyn er mwyn creu blas, tua llon llwyd de to o halen. A wedyn ni'n cyfuno'r cyfan gyda digon o ddŵr. So'n gweithio chi faint, achos mae pob blawd yn wahanol, mae pawb yn mesur 500 gram math yn wahanol. Mm. Felly digon o ddŵr i ddod efo at ei gilydd i greu toes. Felly sy'n bach ar y tro, felly? Tamed ar y tro, ond mae'n well bod e'n rhy lib na gan rhy sych. Yeah. Felly chi moyn e'n eitha slwtsi lawr yn y gwylod na. A wedyn, digon i ddod â popeth o'r gwylod. A wedyn, llwch chi ychwanegu tamed o flawd toth, bwch chi'n dylino fe. Felly, blawd wedyn ar y bwrdd. Mae hwn gwmwys ni'n peth apetai chi'n neud torth o fara. Dwi'n na mas o'r ffordd. I dylino fe wedyn am gwpl yn funudau. Wrth gwrs, ni ddim yn mynd i allwn i'r birym neu i wneud i waith yn drylwyr, achos ni'n mynd i goginio fe'n gloi iawn. Mm. Ond jyst i ddod â'r cwbl at ei gilydd, fel chi'n gweld, mae fe eitha glib o hyd. Wyt ti'n mynd gadw hwnna i orffwys wedyn o gwbl? Dwi yn gallwn ei orffwys, ond dim ond am ryw 20 munud. Yeah. Dim ar awr cyfan a dwblu mewn maint ac yn y blaen. Mm-hmm. Mae gyda fi'n fan hyn wedyn sy'n gwmwys un peth dwi wedi'i wneud yng ngynt. A mae hwnna wedi gorffwys, ddod ni hwnna un ochr i orffwys. Mewn fan hyn, gyda fi padell ffrio, bach o olew, a fel chi'n gweld, dwi wedi arafu rhain lawr ychydig nawr, fe bod chi'n cael cyfle i weld. Olew y lewydd, dim olew menyn. Olew y lewydd, na, dim menyn, menyn, na. A cadw fe'n dwym, a wedyn yn syml reit, jyst torri rhain. Stim byd gwell na bara ffres. I dylino fe mewn i cilchod bach. Ydy, ydy. Oedd gyda fi'r rholbren gynne, ble mae wedi diflannu. Wedi mynd, dys dim gwyniaeth. Rholbren yn ei wasgu fe'n las, yn flat, flat. Fe'n i wedi gollio. Plant wrth i bod yn ei tenwyd gyda llaw, achos mae fe llon sbri, lot o fes. A wedyn, jyst i ddod i nhw i orffwys mewn yn y tin, i adael nhw, pido troi nhw os gyda chi yr griddle pan, neu mae gyda chi'r stripes yn mynd pob siap. Gellwn nhw i fod nes bod nhw yn mynd yn eiraidd ar yr ochr wylod. A ffriban yn gynnes iawn? Odi, mae gofyn bod chi'n gweld yr hys fach yna fyna wrth bod chi'n dod i fe mewn. Heb lawn ni, mae'n ymsigno'r sydd i gyd, yr sam i gyd, a wedyn wrth gwrs maen nhw'n mynd tymor bach yn... A gyda'n well ar griddle pan os gynna chi? Os gyda chi, chi'n mynd chi'n cael y siap bach wedyn yeah. Tamed bwyd ddiddorol. A wedyn, i allwn ei oeri, yn Saesneg, ter yn sie, dod i'n anol y ford, y tagine mas, pawb i fwynhau. Sa'n credu byddai'n neud ter yn sie gyda hwn? No. Sorry, John, wy yn lico ti, ond bydd e gyd... Byd a ni angen, dydy llysiwraig i rannu efo chdi, wrth gwrs. Ac yn rhyfedd iawn yn neud y tywydd â ni heddiw, mae Erin sydd ddim wedi byta cig ys oedd hi'n hoca yma chi fanc. Dyma ti adro. Ti wedi bod yn waldio Chris efo fo. Na, diolch yma heddiw yn anffodus. Rhyd perffaith i ti felly, Erin, mae'n siŵr. Mae'n edrych yn fendigedig, mae'n sneud o edrych mor hawdd na'r unig beth sy'n poeni fi. Dwi fawr o gogydd, ond dwi yn mwynhau bita. O, mae hwn yn hawdd. Mae'n edrych yn hawdd. Fe rai ni drio. Mae ffordd bach sbar. A fel chi siw, rai, gyd ti'n cael traffaeth ffeindio bethau gwahanol i goginio? Ydw, hynny di, da chi'n dyl o fynd yn sownd yn gwneud yr un peth, hynny di lot o basta, lot o risotto ac yn y blaen, a wedyn, mae'n wastad yn neis ffindi rhywbeth gwahanol, rhywbeth da chi'n di wneud o blaen, diolch yn ddigwydd yn yma. A mae bwytau wedi gwella dros y blynyddoedd, ydyn nhw, maen nhw wedi dechrau datblygu mwy o reseitiau a platiau. Ydy tywydd yn mynd i fewn wahanol? Wel, mae'n mynd i fod yn ddiddorol pen wythnos yma, mae yna dipyn o frwydr yn mynd ymlaen, a'r oer iawn yn y dwyrain, a'r mwynach llaeth yn y gorllewin, maen nhw'n mynd i gyfarfod uwch yn penna ni ddydd Sul. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed sôn am yr eira. Mae yna rhywfaint ar y ffordd, faint ac yn lle. Ar hyn o bryd mae'n anodd iawn dweud, mi fyddwn ni'n gwybod mwy erbyn fory, ond
mae'n edrych fel syniad drothwy cyfnod o dywydd go oer. Na'r unig beth na'i ddeud ar hyn o bryd. Oedd hi'n bwrwyr am merthyr ffona doedd y ddwy. Mae'n gentydd o math o beth ar draws y wlad eto heddiw. Peli, cenllus, gyda marblis yn Gaerdydd bore yma yn ôl bob sôn. Ond na ni, lle mae'r tywydd oer yn mynd i barhau. Ysdyn ni'n gwybod braf iddo ni'n Gaerdydd bore yma. Mae'r rhain wastad yn twenni dros y tŷ, John, yn dywe. Dwi'n gwybod beth i ddweud. Erin, diolch o galon. Diolch, Erin. Lisa, diolch o galon i ti hefyd. Diolch gobeithio gen i derm ar gyfer flatbread hefyd. Greit, amser ni'n mynd i gwylio. Byddwn ni'n ôl, byddwn ni'n chwarae mwy na lai. Byddwn, edrych mlaen i weld pwy fydd ar ben arall y ffôn. Ac mi byddwn ni hefyd yn clecian yn y clwb Clecs. Welwn ni chi mewn tair munud.